Okay, namhlanje sobe sifunda ngeBinance, if iBinance isebenza njani na. Okay, masingene khona kwiBinance. So, iBinance uya ku binance.com. It's one of the biggest exchanges in the world, not in South Africa, in the world. That is why like ubona i-prices in US dollars, but iphinde kubonisa phezantsi if ngerandi na emalini like i-price Bitcoin. So i-services ezilapha kwi-Binance nazi asizithetha ngayo yonke into apha, ndizothetha ngezinto ezibalulekileyo like yeah, ezi spot margin futures sizothetha ngazo, then sithethe nge-stock token, then iBinance like uyakwazi like ine tokens like ezibhekwa i-Apple stock, i-Coinbase, i-Microsoft ne-Tesla. So meaning like uyakwazi uthenga ezi coins automatically uinvestile kwi-stock market. So siphinde sidlulele kwenye into futhi, moving right along. So kuphinde kube ne-savings just like kwi-loan apha eSouth Africa i-Alcon Trader. So uyakwazi udeposita like i-coin oyi-onayo kwezi coin uyideposite apha, then uzofumana lo percentage bayibekileyo apha, yabo. So uyabona kwi-Bake 10%, kwi-BET token 0.45, yabo. So yeah, and also like kwi-staking nalapha kwi-staking like akho mehluko kangako like nokuseva. Staking nakhona yakwazi ukustake lo coin ikhona apha, uyistake for certain period of time, maybe 60 days or 90 days, then uzofumana la 29% on top. Lo 29% umfumana like maybe masithi like le khona uinveste kuyo, it has been moving up nge-price, so umfumana on top of low percentage, maybe ngabe move up ngo-100%, 2x, 3x, 4x, yabo. So lapha kwi-DeFi staking, yabo, uyakwazi ukustake khona, nakhona wenza the very same way. Kune-flexible lock apho ungakwazi anytime to unlock your coins, yabo. Siphinde siphume apha size then size ku-main dashboard, bekuzi-services apha siben summarize. So apha ku-main dashboard into ozoyibona yile. So top gainers, losers and stuff. Okay, size ku-markets. Ku-markets sina spot market, sibe ne-futures market, sibe ne-zones. Spot market like basically upper like you just changing a Bitcoin to EUSDC, or to you just exchanging like one coin to another coin. Yiloo nto nje i-spot market, yabo. Unga-investa to any token qha yona i-spot market ihluke ngoba like you just exchanging one coin for another coin, yabo. So yiloo nto nje spot trading. So size futures trading. I-futures trading apha you are trading like i-Bitcoin. Ungakwazi uyi-trade like but not i-Bitcoin kuphela, any other coin, yabo. Ndenza umzekelo ngayo. So ungakwazi uyi-trade nge-leverage. You can either long or short Bitcoin, yabo. So you have to choose like if like ufuna collateral yakho ibe i-USD margin or ibe under i-coin margin. Apha ku-USD meaning like collateral yakho izoba i-USD, meaning like whether the price is going up or down, i-collateral yakho ayizomover, izohlala the same. If i-10,000 or i-5,000 or i-2,000 otrader ngayo, i-profit uzoyenza xa utrader qha whether you are longing or you are shorting i-Bitcoin. So apha ku-coin margin, i-collateral yakho, it means apha i-Bitcoin or i-low crypto, i-Ethereum. When la price e-Ethereum xa imuva, meaning like when it's going up, like nemali yakho izobe inyuka, xa isehla izobe isehla, uinvestile at the same time naxa utrader futhi ayenza imali, yabo. Ihluke ngaloo nto. Apha kwi-zones,
izones nje bayazigroupisha nje i-coins DeFi, Binance Smart Chain, proof of stake, proof of work, NFTs, proof of stake, storage, Polkadot ecosystem yabo. Yeah, then moving right along size apha ku trade, apha ku trades le nto besesithethe ngayo apha ku spot yabo kuno convert. Convert, we are just changing Bitcoin to Ethereum or to another coin, and kuna limited coins but that is why better convert. Then with spot zonke coins ezilapha ungakwazi like exchange for another coin, utrade kanjalo ku spot kwi spot trading yabo, utrade kanjalo. So imagine trading like yona it means like you can use like a leverage for trader. Ungakwazi usebenzisa leverage khona ayihlukanga ngako ku futures trading. Uyakwazi utrade nge-leverage, meaning like you are borrowing like imali ongenayo, uyakwazi ufaka u-2x ufaka u-3x yabo. So moving right along akho mehluko mngako kuyo ne futures trading yabo. Then size apha kwi futures trading. Okay, bese lapha basikathethe i-options. I-options sebenza ngexesha. You are trading apha ngexesha kune expiration time yabo. Maybe let us say you wanna long or short a Bitcoin in 10 minutes, so Bitcoin is be up, or in 30 minutes or 1 hour or 1 day yabo. Ilento kuthiwa i-options trading iyasebenza nakwi-forex yabo, abantu batrade kanje nakwi-stock, abanye abantu batrade kanje. Then i-battle andiyazi kakuhle, but it's ii-team eziyi-2 zama-traders ujoyina, like it's either abantu like that are willing to long or short Bitcoin, then kumele kube khona i-winner khona apha yabo. But yeah, then okay yeah, then size kwi-wallets yabo. Sasithethe nge-futures trading apha iyakubonisa like imali onayo in each and every wallet lapha kwi-Binance, whether spot wallet or futures wallet or any wallet or n kulapho khona no stake, yonke loo nto leyo yabona. So iyakubonisa like i-coin onayo, like overall amount onayo yemali apha nge-cryptocurrency, kubonisa yona loo nto leyo yabo. So yeah, sibe ne-peer to peer, i-peer to peer kulapho like you are just like selling i-Bitcoin for abantu maybe abangena exchange, maybe kulowo ma-country abo. Ungakwazi like uthengisela nabani i-Bitcoin, nawe ungakwazi ukuyithenga as long like uconnecte ku-internet. Ilento kuthiwa i-peer to peer trading. Ungakwazi uthenga i-Bitcoin komnye umuntu uphinde uyithengisele omnye umuntu yabo, nezinye i-cryptocurrency yabo. So i-Binance nje yiloo nto nje. I-futures trading funeka like xa uzotrader apha maybe ufake 4x or 3x, make it a point like if uyazi nge-technical analysis, you don't just open an exchange nje uvule like i-trade, you'll be just gambling yabo. So awuyenzi loo nto, mele ufunde nge-technical analysis at the same time ne-fundamental analysis, uzazi bezinto zisebenza kanjani. Awuyenzi loo nto, otherwise kubhetter like kube lapha kwi-sport trading yabo, uzutrade apha kwi-sport other than uba uye kwi-futures trading. So yeah, so i-Binance ngizofaka i-link ye-Binance down in the description yabo. If ukhona into ofuna uyiqonda unibuze yona. So xa sibuyela apha ku-dashboard yabona, xa ufuna uthenga i-Bitcoin ulinka nje i-account yakho, then usho i-amount maybe ye-Bitcoin ofuna uyithenga yabo, any amount ngerandi. Maybe ufuna uthenga 1,000 worth of Bitcoin, you just click 1,000 apha, then uthi continue yabona. Mna ndilinke like i-account yam apha, so ndiyakwazi like ukuyithenga i-Bitcoin ngebhenki yam online, ndingaqalanga like kuthiwe ndiyithenga apha eSouth Africa kulona okanye kuvala then ndiyisendele ku-Binance. Ndiyakwazi ukuyithenga directly yabo. So
Yeah, I think ngicela like if uyayibona le video usubscribe then ulike because ngisazoposta nezinye ivideo nifundisa abantu nge-cryptocurrency because lena i-market esakhulayo and abantu apha eSouth Africa bakazi nge-cryptocurrency kanti amanye amazwe sephambile. Australia, UK, America, everywhere baphambili nge-cryptocurrency. That is why ubona like i-crypto channels they are exploding, like 1 million subscribers, 700,000 subscribers. And apha eSouth Africa akunama-channels afundisa abantu nge-cryptocurrency. Abantu bacimba like bazobona ku-ENCA okanye babone like nje ku-SABC kufundiswa nge-cryptocurrency. Asoze uyibone loo nto leyo. So subscribe, ulike le video, ngizokufundisa nangezinye izinto nge-cryptocurrency. Okay, sharp.